pini September 10 arni dak Dilaujan, 3 number Dilaujan, Sarupathar MAC constituency angbong chu MP election ahut nelitum dak kehai thuta lithupik hangjang, APHLC atum. Bang kadokave 2000 nanglongdun, hai nelitum 400, 400 sose nelitum kelongdun lapuson. Lapusi nelitum ning arong chepisi pini ke dak ke booth kecho celebration. Lahelo, eson alam abangke. Eson alam abangke lapulo, je la 125th Constitution Amendment Bill along keklem ateng ke ilitum Sixth Schedule pavedetsi la Territorial Council doji pusita, Territorial Council abang ajakong thangta avedetji, hadak District Council, Regional Council, Village Council, Municipality pu PNDC doji, halahei hui ke autonomous kali anta, council jongjong hala abangke. Order ta hala clause D ateng pulo tangte Assam government si order piji pusi hadak ketok. Kam kopisi klem nangji ma Assam government si order piji. Tar mane alamthe abangke la non Territorial Council do sita alanglitum thangta ajakong avedetji, totphrong chot anaji. Lasi lason kapeklem longledetji aphansi nelitum non chesikbom, ilitum kadokave ta thurpak nangji laso alam abang. Lahelo. Kedamtang ahut ilitum Sarupathar along MP election kechedan ahut nelitum a-candidate kachinghon nai, nelitum party along man kangtui nai, party president akehai J I Kathar sir kehai ta ake-ong parpik ajoine si pini nelitum labangso, pini ke nelitum a-result keklang pensi labangso party piji pulo, amat kheti chingkhanong hai kebai kheti apor amatsi nelitum abang ajak padingcher amatsi non la kheti jut-et ansi nelitum la kemrapet damrapet kadokave an esan chorapet nang pu labangso a-party si pini nelitum abangke victory rally pusi nelitum kepaman pon. Te pi kir pusi. Nelitum dak a-result sheet do, nelitum ta paklang ponji. Lahelo nelitum a-result sheet, lahelo ongdung nelitum theklongji. Nelitum 4887. Nelitum APHLC atum. Lapen BJP atum 1900 pet kelong. 2000 lele. Lapen kadokave opposition hala, kadokave party chelangpet ta hedi, nangli la APHLC la chitim nang phurun de pinlang. Kade labangso MLA election ahut ke lapen vote lapen bisi si kelongji ma mate kom so si ma mate. Nelitum, mane APHLC vote ke di non dak ke nangkebatlok nang dak kekom kali la. Non si nangkebatlok lang apot bisi si longthuji. Jong hele latum than tap ta di. Oke, kroi bang avelo. Labang wana vote nelitum longlok ke kopi kene ke to. Lake rat atum ke chinilaplo mane than joklo hala. Jong hele palu hedi development amen le than darjelo. Athak ke BJP meeting dunji anta vote ke pipe latum. Ining ta rong mimi. BJP dun hedi. Anta la ration card ke nangthan ji ta pu kether tap hedi. Ape Orunodoi nangpipedetji. Ration card sang nangpipe pu kether pu hedi. Rong asor luwak mati. Ini kethan ke une ta nangthan penap pu kethere pa athak ke meeting dun hedi. Tame a-vote kejokji, a-vote ke APHLC jok arati. Lahelo. Labangso victory rally ta si paman so si paman along kaprek. Along kaprek kaprek ke la a-result keklang mas kepaman tang dolo. Ako non penang adim abang non dothuji. Lapen nelitum akta mata dak, non chiklo ni ba aphi lo ta ako thetan a-rally dothuji. Pini ke nelitum ke ladak suki kevan ke nelitum 600 suki kevan hedi. Labang ingni thai avedet lo, mane asuki khali avedet lo. Pulo ke nangli matha noi. Lasi homosti bihek pen ke, la-an amonit kechetong piklo pusi nelitum theklonglo. Lapen pini kechetong an amonit atum ke ador kedo. Hem along a-family along, head of the family. Isi hem kechokim along, abasapi, abasapo pen chenglok. Hem along, ahemphu atum, arta kedo kabuji thek atum, si pini labangso amei along kechetong ke-ong. SKPG, lapu pelo dei. Lahelo neli Karbi Anglong arat aphan pachiningtung abangke. Ilitum state longle, tik abangke lake development amen pen lake pamanghu abangke ilitum kroikre det nangji. Athema state longle ako development kelong ke ilitum itum thangta longle lake, ilitum kehirji akam lake. Lasi, ilitum state longle ako ke development ke dengte det nangji. Ilitum methang chipa development det nanglang. Ilitum development mepin amat, akhei abang develop lepin amat, hala development to ingjar dun tang abang lake itum khei ke virdetpo. Kosonlo, ilitum langdam lo nang. Rong along kedo rat atum pujijedet tahai. Non Diphu Medical College nangkim tanglo. Pini inglong a-session si 100 student kepon. Bang 100 student, bang 101 student aphan Arleng bang kalo kelongdun putha. Arleng atum kelongdun bang kalo kedo ave. Lahenlo. Pi apotlo pulote, itum methang state kali, itum dak cut off che chebudai ne. Itum methang state aphi le, ilitum laso medical college do pulote, itum dak Karbi Anglong kedo tribal atum ke 200 a number le long, itum doctor charli longpo, cut off ke itum government si chebunai, non ke itum bunai un-e, bang nai polling, lasi itum lahai van naklo. Pini nurse training center ta Arleng asomar galo charli bang do ave, ha Bihari, ha nang Upper Assam pen bang akhai nangplengset, nangplengset. Ale ase ave, university Arleng alo kedo. Sob lang si nangcholaplo development amen pen mali itum mane. Lasi ilitum emethang state longle tik abang ke development abang itum nangne. Itum state longdetlo development itum chevan nangji. Lahenlo, itum development people nangne, itum langdamlo nang. Non de, solar project, solar project le vanta, a revenue nalo ke-enji ke. Central de enji, Assam de enji, Karbi Anglong aphan ke consider kiyo nang nangtiang chomon ji. Di, ente, itum le state longdet aphi le ke-en pote laso poisa itum chelong tanpo. Central ason nangrap ate atum asap pinang chot ji. Di, mat mat itum poisa funding. Aphan asap itum chitu aphan pichot chotji. A commission itum charbak longlunpo, nong longle. Lahai dopik lang itum kechini nangji. Lasi lahai alam itum rat aphan pachini aphan ke, kaiketa kengkam chior ela pen ke pachini kami engtonte pachini so avelang nelitum ke.